Hi everyone, it's Lina and today I will show you how to make stir fry flat rice noodle with Chinese broccoli សួស្តីបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នាខ្ញុំលីណាថ្ងៃនេះនឹងបង្ហាញពីរបៀបធ្វើឆាមីកាតាំង Here I got 8 ounce of beef នេះខ្ញុំមានសាច់គោ8 ounce ប្រហែលជា2ខាំជាង 4 egg ពងមាន់4 we need some garlic យើងត្រូវការខ្ទឹមខ្លះមក Yeah we need oyster sauce ទឹកប្រេងខ្យង soy sauce ទឹកស៊ីអ៊ីវ fish sauce ទឹកត្រី and Chinese broccoli I got about 1 pound of Chinese broccoli ខ្ញុំមានខាត់ណាប្រហែលជា1 pound 4ខាំកន្លះ and 1 packet of rice noodle 400 gram of rice noodle dry បាញ់កាញ់ក្រៀមនេះ400 gram មកកញ្ចប់វា black pepper ម្រេច cornstarch ម្សៅពោត sugar ស្ករស and a half cup of water for the sauce ហើយទឹកកន្លះខាប់មកយើងទុកលាយគ្រឿងផ្សំ and we good to start now យើងអាចចាប់ផ្ដើមបានហើយ First we need to soak the rice noodle because we use the dry one we need to soak in the water about 20 to 30 minutes or you can use the fresh one មុនដំបូងយើងត្រាំមកកាទៀវនេះនៅក្នុងទឹកប្រហែលជា20 ទៅ 30 នាទីព្រោះអីយើងប្រើកាទៀវក្រៀមបើសិនជាយើងមានអាស្រស់ក៏យើងអាចប្រើអាស្រស់កាន់តែល្អ Here we soak it in the water ចាស់the room temperature water នេះយើងត្រាំវាក្នុងទឹកចាស់ទឹកធម្មតាយើងបើកពីក្បាលរ៉ូម៉ាណេនឹងមកបានហើយយើងបើកអាខាងក្តៅទៅ we just turn on the warm side of water and let it soak about 20 to 30 minutes ត្រាំនៅនឹងប្រហែលជា20 ទៅ 30 នាទី we just remove the hard part out យើងសកអាគល់រឹងចេញ យើងហាន់វាចំណិតៗចឹងមក we slice it into pieces like this and also the lid just give it a nice chop ហើយស្លឹកយើងគ្រាន់តែកាត់វាមកយើងកាត់វាជា2ជា3កណាត់ចឹងទៅ separate the stem and the leaf because we gonna cook the stem first ខ្ញុំដាក់អាស្លឹកផ្សេងហើយនឹងគល់វាផ្សេងព្រោះអីពេលយើងឆាគល់វាមុន we get everything done យើងរៀបចំយើងហាន់សាច់ហាន់បន្លែហើយ and now I will show you how to make the sauce ហើយខ្ញុំនឹងលាយរសជាតិលាយទឹកសម្រាប់ដាក់ឆានឹងឲ្យមើល
We need 1 tablespoon of oyster sauce យើងដាក់ទឹកប្រេងខ្យង1ស្លាបព្រាបាយមក 1 tablespoon of soy sauce ទឹកស៊ីអ៊ីវ1ស្លាបព្រាបាយ 1 tablespoon of fish sauce ទឹកត្រី1ស្លាបព្រាបាយ and 1 tablespoon of sugar ហើយស្ករស1ស្លាបព្រាបាយ and 1 tablespoon of cornstarch ហើយម្សៅពោត1ស្លាបព្រាបាយ and add in a half cup of water យើងថែមទឹកធម្មតាកន្លះកាប់ can mix everything together យើងកូរវាចូលគ្នាអស់ and we can marinate the beef first ហើយយើងប្រឡាក់សាច់គោនេះសិនណាប្រឡាក់សិនឲ្យវាមានជាតិ about 8 ounce of beef សាច់គោនេះប្រហែលជា8 ounce we add in 1 tablespoon of oyster sauce យើងដាក់ទឹកប្រេងខ្យង1ស្លាបព្រាបាយមក and 1 tablespoon of soy sauce ហើយទឹកស៊ីអ៊ីវ1ស្លាបព្រាបាយ 1 tablespoon of sugar ស្ករស1ស្លាបព្រាបាយ and some ground black pepper ហើយយើងដាក់ម្រេចខ្លះ we mix it well យើងច្បល់ចូលគ្នាឲ្យសព្វ first we heat up some water bring it to rolling boil we use it later មុនដំបូងយើងដាក់ឆ្នាំងមួយដាក់ដាំទឹកឲ្យពុះណាយើងទុកស្រស់បន្លែអាហ្នឹង and we heat up the frying pan on medium high heat ហើយយើងបើកភ្លើងឲ្យក្តៅកម្ដៅល្មមយើងដាក់ខ្ទះឲ្យក្តៅ After the frying pan is hot, we add in about 2 tablespoons of oil, of vegetable oil. បន្ទាប់ពីខ្ទះក្តៅហើយយើងដាក់ខ្លាញ់ប្រហែលជា2ស្លាបព្រាបាយចូល and we add the chopped garlic យើងដាក់ខ្ទឹមច្រាំចូល stir it about 10 to 15 seconds យើងកូរវាប្រហែល10ទៅ15វិនាទី and we can add the beef យើងអាចដាក់សាច់គោបានណា turn on high heat យើងបើកភ្លើងឲ្យរៀងក្តៅបន្តិចណា Here, after the water is boiling, we put the Chinese broccoli stem in to cook. បន្ទាប់ពីទឹកពុះហើយយើងដាក់គល់ខាត់ណានេះចូលស្រោះវាឲ្យវាទន់បន្តិចណា We cook the Chinese broccoli stem about 1 to 2 minutes យើងដាក់វាស្រោះក្នុងនឹងប្រហែលជា1ទៅ2នាទី After that, we cook the lid ហើយយើងដាក់ស្លឹកចូល After we stir fry the beef about 2 to 3 minutes យើងឆាសាច់គោប្រហែលជា 2-3 នាទីហើយ Put the broccoli stem in យើងដាក់គល់ ខាត់ណា Add the lid we just cook it about 1 minute
hai slip ní dân còn đã đạ về sọc và hai chỉ mà được tí nhưng còn để bàn train it well dân chặt tật nó chơi nhỏ and now we can add the lid hay là dân đặt slip lấy tha cho nữa stir it about 1 to 2 minutes dân trà về hỏi về cả đầu lỗ mà được tí tới and now we can add the noodle that we already soaked in the water hai là dân đã thật yếu để dân tram cho nông tật hai chia một thầy tới 30 tí we stir it about 2 to 3 minutes or until the noodle is truly heat up dân cô với bà hai chỉ pi từ 7 tí aiจะเตี๋ยวนึงrồi về chân đấy nhé after the noodle is been heat we can lower the heat cái to thì cái tiêu về cả đầu thì chân á dân có thôi lên thì chỉ ấp chọt kìa and now we can crack the egg in lâu dân ai cua còn mòn đặt vào đấy we stir it well dân cô về cho miếng after we fry it about 1 more minute and now we can add the sauce in vàต่อไปយើងឆាដាក់ពងមាន់ហើយយើងឆាប្រហែលជា1នាទីទៀតហើយឥឡូវយើងដាក់ទឹកយើងលាយនឹងចូលបាន yeah eat the sauce mixture that we made earlier now we can pour it in នេះទឹកយើងលាយណាឥឡូវយើងចាក់វាចូលមកThe stir fry flat rice noodle with Chinese broccoli is done and thank you for watching bye bye ឆាមីកតាំងឆ្អិនហើយអរគុណដែលមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំជម្រាបលា